Республикаса юралысь бара на муніс передӧвӧйӧ. Владимир Уйба вайис боечьяслы гуманитарнӧй отсӧг да рӧдвужсянь посылкаяс. Едем к нашим ребятам в одну из частей на передовую. Везём им заказанное ими оборудование. Мы обязательно будем награждать отличившихся. Передадим письма от наших ребят, приветы. Та дырйи Владимир Уйба аддзысьліс миян землякъяскӧд, видзӧдліс, кыдзи найӧ служитӧны да ставыс-ӧ налӧн тырмымӧн. Сетіс налы гуманитарнӧй отсӧг да колана оборудование. Привезли очень важную техническую заявку, обеспечили командира воинской части. Всё это передано в воинскую часть для того, чтобы они как можно эффективнее вели борьбу и с дронами вражескими, и в свою очередь имели свои очень современные, самые современные дроны, самых последних моделей, с тем, чтобы могли вести разведку и тем самым снижать, а может быть и вообще профилактировать тяжёлые потери в личном составе. Самое главное сегодня — это, конечно, именно технические средства, которые позволяют вести борьбу современно с противником и без потерь. Владимир Уйба пасйис миян боечьясӧс медальясӧн. Старший лейтенант Дмитрий Волчковлы сетісны Коми Республикаса Геройлысь ним. Таӧдз Дмитрий Васильевичӧс пасйылісны нин Повтӧмлунысь кык орденӧн, нёльӧд степеня Георгиевскӧй крестӧн да Оборона министерстволӧн мукӧд наградаясӧн. Владимир Уйба сетіс медальяс нӧшта 12 боечлы.